caminho. Oi, mamá, oi, mamá, oi, mamá. Oi, mamá, dizem que vai de caminho. Uai, uai, uai. Uai, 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 uai. Uai, uai, uai. Uai, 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 uai. Mexe cadeira que eu não mexe. Cuscuz na oi pedra. La sangue quente e fadiga. Gonde morta capanhar. Mexe cadeira que eu não mexe. Cuscuz na oi pedra. La sangue quente e fadiga. Gonde morta capanhar. Mexe, mexe. Rosa, rosa. Mexe, mexe. Rosa, rosa. Mexe, mexe. Rosa, rosa. Mexe, mexe. Rosa, rosa. Volta a cara para o terra, Cabo Verde. Bota olhar para seus vidinhas, sabe? Volta a cara para o terra, Cabo Verde. Bota olhar para seus vidinhas, sabe? Mai, oh mamãe, oh mamãe, não vem dançar escoladeira. Mai, oh mamãe, oh mamãe, não vem dançar escoladeira. Ano passado, Santiago, Ambiente maravilhoso, tu sabe trabalhar, mas crioula sonhar. Nostalgia de acabar, chegar. Tanto leste de mudar, nostalgia de acabar, nostalgia de acabar, mais pedra. Um sapinho lá de fora, assistente leve mais. Festa Rio de Moscou, tradição de manter. Para a cultura. Hoje a fogo, pedra de mel, na lembrança Alô, boa noite pessoal, boa noite Carolina, boa noite todo alguém que está por ali. Boa noite. Espero que está tudo direito. Carolina, está tudo bom? Sim, está tudo bom. Yeah, boa, boa. Yeah, Carolina, que hora que está lá para o terra? Nunca sabe se está boa tarde, noite? 9, 9 de noite. Já está 9 horas? Ok, Sim, ainda não 9 está 8 horas, está mais ou menos a mesma coisa. Então, boa tarde para quem é que está hoje de tarde e quem é que está hoje de dia, talvez, de dia, bom dia também, né? Depende de onde que está olhado. Yeah, hoje não começa com um bocadinho de coladeira, pessoal. Geralmente eu sempre meio mais funaná com batuque, mas eu vou sempre no que os outros, nossa cultura também, que me encanta muito, vai para lá, mas gosta de, principalmente que as músicas de, tradicionais de Gardenia e outras pessoas, é sempre bom ouvir. Yeah, hoje nós estamos ali com Carolina, Carolina, que é um polaca, né, de Polônia, está na Polônia, né? Sim. E ela, é, como engenhoso, ela fala crioulo, está escrevendo crioulo, e tem interesse na ajuda nos crianças também na ler na crioulo e onde que e tem feito alguns trabalhos que tá ajuda nos crianças a ler na crioulo. A minha acho sempre bonito, interessante o que uma pessoa está falando nos língua, acho bem bonito para de mim, é um defensor de nos língua, adora nos língua, tá sentindo e o que uma alguém também que tem interesse nele, tá fazendo o prazer de querer entender o porquê e dizer que também está sentindo a hora que está falando nos língua e pronto, cada pessoa está de uma maneira, há pessoas que às vezes estão aí, a pessoa está falando as línguas, estão aí como talvez um interesse diferente, mas a minha a ver então hoje é como um alguém paciente para aprender língua do outro alguém, acho que tem que ter o amor pa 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 prende kel língua, né? Nton é senpri un prazer pa mi. Nton, bon, Carolina, dexa pa fala un bokadinhu di bo, dipôs nu ta ta fala sobri bu trabadju ki bu sa ta faze sobri kel projetu li na Kabu Verdi. Bu ta apresenta un bokadinhu, ta dexa-nu sabe kenha ki é bo pa pesoas ki sta li. Obrigadu pa apresentason. Nha viaji ku língua kriolu kumesa dja ten 20 anu. Oh, uau! Na altura N ta studaba na Purtugal y N ta viveba na rezidénsia ku txeu kabuverdianu. Asin N konxe funaná, asin N konxe katxupa, mas N ka ntendeba língua. Y na kel na kel ténpu tanbê N papiaba sô un kuzinha di purtugês, nton múzika N ka N ka ntendeba. Y na kel altura N disidi ki N kre N kre prende kriolu. Mas ka era pusível pamodi úniku kursu di kriolu era en Lisboa y N staba ta studa na Braga, nton N ka podeba bai pa Lisboa un bes pa semana so pa pa studa língua. Nton N disisti, mas dipôs di txeu ténpu, grasas a pandemia, o mundu online abri y N konsigi atxa prufesora ki ta vive na Purtugal, N ta vive na Pulónia, y N kumesa dja dos anus ki N kumesa studa kriolu online ku nha prufesora. Ten ki fla kenha ki é kel profesora la, pamodi el é bon. Txeu algen sa ta konhese. Sim, ela é muito bom, é Ana Josefa Cardoso, que é Josefa professora Cardoso. de português e de crioulo. E modi ki ten pouku material pa studa kriolu, dipôs di algun ténpu, nu kumesa ta traduzi algun testu di purtugês ô di otru língua pa kriolu pa nu pratika. E sénpri kantu nu studaba otu língua, língua stranjeru, nu kumesaba lé stória pa mininus. Ah, yeah, é mais fácil. E nu ka konsigi atxa stória pa mininus na kriolu. Nton, N disidi kumesa ta traduzi stória pa pratika nha kriolu. E na momentu na momentu ki dja N traduzi, nha prufesora dja koriji, nu disidi publika pa tudu algen pode pruveta di kel material ki dja era fetu. Uau! Nton, foi asin ki stória kumesa ta parse na internet. E dipôs di algun ténpu, nu kumesa djunta dinheru di uma kanpanha di crowdfunding pa inprimi kes livru, pamodi nu ntende ki ka tudu algen ten asesu a internet, ten asesu a móvel, ka pode ler na internet. Nton, nu disidi inprimi e leba kes livru pa skola, pa biblioteka, pa txeu kau ki mininus ten asesu e es pode proveta pa lé kes stória ki es dja konxe na purtugês di televizon, di livru, pamodi kes stória ki N traduzi tudu nhos e tudu nu konxe, pamodi é stória universal, ka é stória pulaku, é stória konxedu na mundu interu. E asin tudu kumesa. Ok. Abo kantu bu staba bu ba Purtugal ki bu ba studa e bu ta obia pesoas ta fala na kriolu, bus kolegas, e bu ta obia múzika, ou ku ta obia múzika kriolu, bu ta xinti alguns kuza spesial ou e ka ta txomaba bo txeu atenson? Ah, N gostaba di ritmu, gostaba pamodi N gosta N gosta txeu di badja, nton N sai nu sai txeu, festa tudu noti, N gosta di ritmu e mesmu ki na kel ténpu N ka ntendeba letra, mas N konsigi xinti múzika e asin N fika filis. Ok. E nunka bu ka bu ka pidi pesoas pa traduzi-u algun múzika? Jeralmenti txeu pesoas ki es ta obi múzika na kriolu es gosta algen pa traduzi pa es intende kuzê ki sa ta Sim, fla. N pidi nhas amigu kabuverdianu, mas es sempre traduzi pa mi pa português, pa ntende diferenças entre crioulo e português, pa ntende mais fácil e mais fácil otu múzika, sim. Sim, es djuda-me txeu, mas ka era língua pa N papia. N panha alguns palavra, mas pa ka pa papia. Yeah, ok. Yeah. E, mas é um bocadinho complicado, né? Imagina, ta traduzi di kriolu pa português, dipôs bu ainda pa pensa na bu língua, pamodi às vezes nem sempre língua di otu algen é Sim, ka ten mas pa sentido, es né? era mais fácil traduzir de crioulo pa português de crioulo pa inglês, por exemplo. E pa mi, N atxa midjor assim, pamodi dja N konsigi ntende kuza paresidu e diferença entre crioulo e português. Ok, yeah. Yeah, ta faze sentidu, yeah. E aí, pessoal, nós até deixem as perguntas. Tem ali uma pergunta ali que Sheila Fox, você gosta de brincar, mas não chega a pergunta ali, te responde se você quiser. Se você quiser, você te responde. E a Sheila só te pergunta se já namora um badiu. Sim. Ah. Yeah. Ok. Mas nunca pode falar que el experiência era melhor do mundo. Oh, meu Deus! Não, foi fixe, foi fixe. Homens cabo-verdianos, por favor. Bom, chega É, é complicado, homem cabo-verdiano é complicado. Não tem que concordo, infelizmente. Mas, Sheila, não deixar por deixar uma opinião lá para você como uma boa gosta de papia. Se você quer deixar uma opinião, está à vontade. Yeah. E só para falar, pode falar em algum daqueles nomes de livros que você traduz para pessoas terem mais ou menos ideia que você traduz na. Sim. Ah, você yeah? Ok. Sim, tem ali, tenta mostrar. Traduzi Capuchinho Burmédio, traduzi a Cinderela, o Patinho Feio. E quem gosta mais é Três Porquinho. Ou, por exemplo, John e Feijão Mágico, ou Gato de Bota, ou John com Maria. História conhecida na mundo inteiro. Então, meninos, horas que eles conseguem ler, eles já conhecem aquela história na português. Yeah, bem interessante para pessoal, para nos oferecer os meninos, até mim fica interessado para modi te lembrar minha infância, me gosta de ler coisas que te lembram para a infância, acho que assim pega aquele livro lá, tá começando a ler para lembrar volta passado, né? Exatamente. E, ok, Sheila Fox te pergunta, ok, fala, badilha dura tá perdendo vergonha. E aí, Eu nunca queria papiar mal de cabo-verdiano, de homem cabo-verdiano, do governo cabo-verdiano, que é o objetivo de aquele live. Mas, não, nunca tem apoio de ninguém, nunca tem apoio de nenhum ministério, de nenhuma instituição na Cabo Verde. Também nunca tem apoio de empresas, aquelas grandes de Cabo Verde. Não manda txeu e-mails para ministérios, para empresas, ou as que respondem. Então, aquele apoio que não tem é de meus amigos, que é também de txeu alguém que tá vive na Europa e eles gostam de Cabo Verde e eles querem ajudar Cabo Verde. Alguns cabo-verdianos que eles compram livro, por modo de dinheiro de compra, não conseguem imprimir mais livro para oferecer. Meu objetivo é chegar com esse livro a todo menino. Principalmente kes di cidade mais pequenote, mais distante di praia, por exemplo. Pamodi es ten menos condição. Então N kre txiga es ku nhas livro, mas pa pode fazer, nu meste ajuda di kes alguém ki pode ajuda, ki tem condição pa ajuda-m. Então, N seta doação di kenha ki tem dinheiro ou qualquer alguém pode comprar livro e di kel dinheiro imprime pa aquele alguém que comprar e imprime mais para oferecer escola e biblioteca. E aquilo é interessante, até já identifica onde um de nós escritoras cabo-verdiana, ela também que tem txeu condições, mas tem txeu boa vontade, também faz alguns livros para criança, e sabe me tem tido txeu contato de pessoas também que tá querer ajuda, depois espero que tá pode, nós pode falar, talvez ele pode dar algumas dicas, que é Rosa Afonso. E a bo na produzi livros. Ok, bu ta produzi mais, bu ta produzi online, histórias online, né? Tem link online? Acho que Sim. Pode pôr o link da página para Acho que no pôr na página, a Dias manda toda. Nunca se consegui no comentário. Nunca assisti no comentário, pessoas estão conseguir calca. Ah, nunca consegui pôr na comentário sem conectar YouTube ou qualquer coisa, não sei. Yeah. Mas manda para chat e pode, vou poder pôr na comentário. Então, apoio, sim. E, sim. Na página tem todo o livro na versão digital, que tudo alguém pode entrar, pode ler, mas Exato. Também tem informação modo que nos pode ajudar. Como nos pode comprar e toda a informação sobre aquele projeto. Yeah. E se eu te preciso, tipo, eu te preciso de ajuda, tipo, de um gráfica que pode contribuir, ou então de, pronto, de pessoas que podem contribuir. Que parte nunca mais, tipo, a Modi encontra uma ilustradora que é brasileira, a Vanessa Alessandra, que fez desenhos para que história para um projeto do Ministério da Educação do Brasil. E o Ministério de Educação do Brasil disponibiliza que esse livro para editar. Então, para que gasta dinheiro para a ilustradora, não aproveita que a ilustração já existe e não usa coisa que não tem para gastar dinheiro, em vez de gastar dinheiro na ilustradora, não pode imprimir mais livro para oferecer meninos. Ok. Yeah. E já tem algumas pessoas que já compram livro físico na Cabo Verde? Sim. Que, yeah? Sim, tem algumas pessoas, sim. Ok. Eu entro em contato com a escola, se está interessado também. Bom, escola em, Sim, já vai seis escola na Ilha de Santiago, duas escola na Ilha de Fogo, onde faz apresentação de projeto e nos oferece livro. Nunca consegui ir tudo escola, então para alguns não chega através de professores, mas já tem seu escola principalmente na Ilha de Santiago e na Ilha de Fogo, que já têm minhas livros na sua biblioteca. Agora, também Cabo Verde em novembro e meu objetivo é chegar para as escolas de maio. Okay. Ainda minhas livros que chega maio e meu objetivo gosto é para chegar aquele dia. Ok. E a Sheila, eu tenho uma pergunta mais, que pergunta ali tem um teu para pa Carolina responde, mas depois não te chega lá. Antes disso, eu queria perguntar para Carolina, mais ou menos quando que te fica preço de que os livros lá? Cada um tem um preço, tudo tem o mesmo preço? Bu pode ba ta mostra pa alguns pessoas ki se calhar ka oia pa ba ta odja Jacinta Tavares ta li sin dia fla livro eh, sa ta sigi di Holanda, nha tia. E Sim, fla sim, é sim, sim. interessante livros. Um livro é 5 euros. Bu pode ba ta mostra manenti kes ki bu tene la sin, enquanto bu ta livros, kes livros que tene la sin. Si bu pode ba ta mostra, ya, pa alguns pessoas torna odja. Ah, Kes ok, ki ok, ainda ok, odjaba, ok. ya, Sim, ya. sim. Livros é tudo bonito, tudo de cores, Colorido. meninos tá gosta. Yeah. Cada livro é 5 euros, Bom mas preço. não vende na não vende coleção inteiro de 5 de 10 livros. 10 livros. Então, gosto ali naquele momento, se alguém quer comprar, e pode comprar 10 livros. Nunca tem loja físico, só nesse momento é possível comprar comigo, mandar mensagem e não imprime, mas só te trabalha na algumas parcerias. E, por exemplo, na América, livro está disponível na Cape Verdean Museum. Já manda para esse, mas demora para chegar, infelizmente. E também trabalha na algumas parcerias na Cabo Verde, mas ainda cá está confirmado. Agora Se que o vende conjunto, desculpa, se o vende conjunto de livro, te fica tudo na 5 ou tem Sim, um sim, sim, desconto? sim. Para modo para aqueles 50 euros, Sim, para 10 imprime, livros. imprime 30 livros. 10 para aquele alguém que compra e outro 20 para oferecer escola. Então, todo alguém que compra livro, ajuda meninos na Cabo Verde também. A ter um livro. Sim. Ok, interessante. Funciona assim. Que é possível só comprar para si. Se alguém quer comprar, tem que ajudar também. Yeah, ok. Então convém pessoas comprar 10 livros, se eles comprar 10 livros, te fica 50 euros, exato? Sim, exatamente. E ao mesmo tempo, este recebe livro, mas também tem meninos lá na Cabo Verde que te recebe também, que é uma ajuda que eles te dá. Interessante. Então, pessoal, nos vale a pena, né? Agora, ainda mais que está chegando Natal, para oferecer crianças, em vez de Sim, não te para oferecer gente jogo. da Europa ou da América, 50 euros que é teu. Mas para gente de Cabo Verde, 50 euros já é teu dinheiro. Então, quem com aquele dinheiro de venda para gente que tem condição para comprar, não oferece que é que tem aquela condição. Bem interessante. Yeah. E nós é pessoal e mesmo que nós que tem criança, nós pode comprar para nos oferecer, talvez meninos que estão na Cabo Verde, ou outras instituições, ou Ou sobrinhos. família, sim, exatamente. Tem, Então, acho tem interessante. alguém que creba compra para oferecer a uma escola, mas não acaba de continuar a papia e afinal é que a mestre oferece para aquela escola, para morrer para aquela escola já manda livros para Ok, ok. Sim. E talvez depois oferecer para outra escola, né? Sim, ou para a família, neto, filho, sim, qualquer coisa, sim. Oh, bem interessante, ok. Eunice Martins está ali, fala, me crê, Eunice, você entra aí, no, no, tô põe link na página, mas também pode entrar, muitas pessoas podem entrar em Sim, na contato com página tem tudo o meu contato, na página, na baixo de página, tem link pa minha Facebook, pa minha Instagram, pa minha WhatsApp, pa minha e-mail, no, nos entra, nos entra na contato comigo, nos flam quanto livro nos quer comprar de qual país. Yeah. Você manda para todo o país, né? A cada 10 livros comprados, então oferece mais 20 livros pa escola, pa biblioteca, pa meninos, sim. Oh, vale a pena, yeah. É uma grande oferta. Yeah. E você manda para todo o país? Sim, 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 que tem problema. Para a Europa até chega mais fácil, para a América, para Cabo Verde, às vezes, este, espera um mês para encomenda chega, mas chega. Yeah. E custos de envio, então fica tudo incluído ou é à parte? Não, é à parte, é à parte. Yeah. Depende de quantidade, não calcula custo de envio. Ok. E talvez gosi komu sa ta ba pa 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 Cabo Verde em breve, fla na novembru, bu ta aproveita bu ta leba kes livrus ki bu tene dja, né? Pa Sim, sim, doason. sim. N ta Yeah. leba, N ta leba livrus ki ki N konsigi imprimi ti oji e si N konsigi imprimi más, N ta leba, N ta leba más. Sim. Oh, uau. Kuzê ki ta motiva-u a kre oferese kes livru li, a kre faze, a kre faze kel trabadju li? Pamodi N ka sabe si abo bu ta ganha algun kuza ku, ku, ku Não, isu, N né? ka, N ka ganha nada ku kel-li, Yeah, yeah, mas kuza ki, ki, ki motiva-m é reason di mininus. Yeah. N bai, N bai tantu skola, N mostra livru, es, es fika txeu felis, es grita dipôs na praia, ki kontise na praia, ki dipôs di prizentason na skola, mininus atxa-m na rua i es txoma-m tia. Sim, é, é, é kel-li, ki reason di, di mininus i di feedback pozitivu ki, ki N resebe, sim. Uau, é interessanti di oia ma nos mininus gosta di lê na kriolu, pesoal, nton no kontinua ta Sim, motiva. na, na alguns prizentason na, na skola, N ten mininus ta lê stória pa, pa grupu. Normalmenti é, é profesor ki, ki ta lê stória pa mininus, mas dja kontise ki, ki mininus tanbê dja, dja lê na kriolu, sim. Mininus Oh, di, não sei, kuartu, kuartu anu, acho, não, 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 nunka ske, N skese, N skese. Yeah. Oh, uau, kel-li é ben emosionanti. Ami N gosta di kes kuzas li. Prontu, i xa-m xa-m lê alguns kumentárius ki pesoas ta dexa li sin di. I Sheila Fox fla kada 10 livru ki kunpradu e ta oferese más 20 livru, é isu? Sim, é isso mesmo. Ok. Nton, dja nhos oia, pesoal, pur 50 euro bu ta kunpra 30 livru. Bu ta, Sim. 10 bu ta Mas fika kes, ku el, kes, 20 bu ta da. sim, kes 10 ba pa, pa kel, kel algen ki, ki kunpra e otu 20 bai pa, pa skola e biblioteka na Cabo Verde. Yeah. E, e Sheila tanbê ta fla ma si kunpra 10 livru, si pode oferese kel otus 20 na se zona. Si pode ser el ta skodje, né? Undi ki kre oferese. Si, si bu fla-m nomi da skola ou si bu da-m kontaktu di, di algun profesor ou, ou, ou diretor da skola, sim, N pode oferese pa kel skola, ka ten problema. Yeah. Oh, boa. Bem interessante. E por isso que tu tá depois, não está ganha nada quase com aquele, a não ser aquele prazer de ver meninos contentes e de fazer algo bonito, né? É É isso interessante. mesmo. Yeah. Até nunca ganha, mas não gasta txeu. E é isso, é isso. Às vezes as pessoas pensam, uma, uma pessoa está a ter proveito, você está ganha, mas às vezes não é nada. Além de Não. gastar o dinheiro, é estresse para moder que é uma coisa fácil, né? Você tem que entrar em contato com pessoas, você tem que buscar aquele, tem que buscar aquele lá. Então acaba por ser um estresse para o mal, você fazer por amor, mas tem pessoas que sempre tá acham uma, uma aquela que até existe, mas tem alguma coisa por trás, né? O que é Sim. triste. E, e, e não conheci na, na internet ou alguém que só, só crê livro, es que, es que crê compra, es que recebe, e nos explica que na, na, naquele momento nunca tem dinheiro para imprimir mais, eles dão-me conselho, você pode pedir patrocínio do ministério. Eles, eles pensam que, que nunca, nunca tenta tudo, tudo que aquele maneira, aquele, aquele Não, forma às vezes, de, de pedir talvez dinheiro. mas até querer ajudar de alguma maneira também, para uma de gostaria do trabalho. Às vezes há coisas que nunca sabe, pessoas estão falando, é bom também no, é uma ajuda, né? Pen, pen coisa que algumas pessoas podem sentir. Fernando, ok, Tota Lopes fala, boa iniciativa para criança de Cabo Verde, Ministério de Educação Cabo Verde deve apoiar essa iniciativa, é muito interessante que essa iniciativa ali para ajuda as crianças cabo-verdianas, aprende literatura, a mim tem que compra para oferecer filhos e sobrinhos. Uau, obrigada. Sim, sim, muito obrigada. Se, se você quer compra para pa oferecer, entra na contacto e, e sim, não, não combina. Yeah. Sim, mas infelizmente apoio de, de governo também que goste. Yeah. Enfim, quem sabe este, este dá conta que ele é uma boa coisa e Ou enfin, nos povu sta tanbe dja nu dja nu abitua na faze nos parti, nu ta fase nos parti enkuantu nu pode, né? Sim, exatamente. Jacinta tanbe fla bon prezenti pa festa di natural ka so pa kriansa na Kabu Verdi, mas pa nos fidjus na Europa pa prende lingua. Sin, axu ki sin. Sim, claro, claro. N manda, dja N manda livru pa Fransa, pa um, pa kabuverdianu ki ta vive na Fransa e kunpra pa pa si, si mininu, sim. Yeah. Wow, ki Então, bom. sim. É pa tudu algen di mundu interu, ka ka so pa Kabu Verdi. Sim, e até pa kenha ki sa ta kre prende, pamodi nu sabe ma ten txeu e nu sabe ki jeralmenti pesoas stranjerus ki ta kumesa ba Kabu Verdi, pamodi gosi ten txeu stranjerus ta Kabu Verdi e jeralmenti stranjeru es gosta di prende lingua di país undi ki es ta bai, e kela tanbe é un manera di prende, pamodi realmenti até nos as ves ki no ta ben pa stranjeru pa pa ka so pa sítio ki ta fala português, ki ta fala otus línguas, ami N ta atxa fasilidadi na kumesa prende língua ku li ku stórias di kriansa, ku livrus di kriansa, né? E foi Sim, é, é linguagem mais fácil, sim, Yeah. sim. Sim, Exato. ajuda, ajuda txeu, sim. Então, e tanbe pa adultus é un bon prezenti pa E pa kenha ki sa ta studa kriolu, kes livru pode ser bon material. Na Ilha de Sal tem un kursu di kriolu pa turistas e es kunpra nhas livru e es uza livru na kel kursu, sim. Oh, ok, dja nhos oi interesanti. Yeah. E José Felisberto tanbe Pereira fla boa inisiativa pa nos kriansas Kabu Verdi ta agradese. Obrigada. Exato. E yeah, ok, Tota Lopes fla bunitu gestu pa nos kriansa tanbe, acho que sim. Yeah, é bunitu di oi, pamodi às vezes, infelizmenti, nu ten pesoas na nos na nos tera, na nos ou fora, ou kabuverdianus, né, ki ta atxa ma nos lingua é ka ten interesi pa otus pesoas prende, ka ten interesi pa nu ba pôr más pa frenti, mas yeah, é bunitu di odja pesoas sima bo Carolina, bu ta atxa ki sim, ki ten interesi. É bunitu di odja ki ten pesoas ki sta tipo sima bu fla na Sal, pesoas stranjerus, pamodi stranjerus senpri ten interesi di prende lingua undi ki es ta bai, di sabe kuze ki es ta papia. Nton, ka inporta se é na Áfrika ou undi ki seja, nton é senpri bon, né? E é un orgulhu. Yeah, Jacinta fla manda-m kontatu, ok. Nu ta poi otra bes na pájina, mas tanbe nhos pode entra en kontatu ku Carolina. N ka sei si bu ta kre da bu Facebook, porque pesoas atxa senpri más fásil entra en kontatu na Facebook, kenha ki sta na Facebook, né? Sim, sim, pode ser na Facebook também. Yeah. É kel bu nomi ki sta li sima, sta li sin diskritu, pesoas pode Sim, exatamente, é assim. Né? Ta atxaba o Facebook, mas yeah. E a pessoa, se nhos pode entra em contato com ela, nhos pode mandar mensagem ou na página, nu ta manda maneira de nhos entra em contato com Carolina e ta explica nhos tudo também. Tenta entra no chat, mas E na, dipende também põe tudo para na chat, acho que link se no calca que tá, acho que até entra na coisa diretamente. Mas também põe outra vez na página e pessoas podem entrar em contato. Sheila, você tá falando para relaxa, mas eu não começo a gostar de boa. Yeah. Exato. Acho que está relaxada, acho que está. Yeah, tem ainda aquela pergunta de Sheila, que esqueci para mim polícia para falar um bocadinho, da tonda sole e coisa que Tota Lopes fla, e fla tchuca depois botar dar seu contato, para entrar em contato, para compra presente de Natal para minha filhos e sobrinhos, principal, que que nascem na Europa, para aprender crioulo. Exato. Tá lá o senhor, Tota. Yeah. E obrigada, pessoal. Depois nós deixa também outras pessoas sabem para de Carolina está fazendo um bom trabalho, apesar que tem uma recompensa mais emocional de que monetário, mas também sempre bom que também fosse possível que ele também que tinha tanto carga sobre ele na fase aquele trabalho ali, né? Então, quanto mais no partilha, no deixa outras pessoas saber também. Exatamente. Yeah. Mas é todo tipo de ajuda, caso de dinheiro, mas também espalha informação sobre o projeto para todo alguém tem acesso a fruto de minha trabalho. Exato, yeah. Ok, N konsigi entra na Facebook, N poi, N poi lá kumentáriu ku enderesu da pájina, tanbê nhos, nhos, nhos ten dja nha kontaktu di Facebook, pode entra e. Izatu. Carolina skrebe li na chat, nhos ta oia, basta nhos kalka riba di se nomi, nhos entra en kontatu ku el na se Facebook, ô sta la link tanbê undi ki nhos pode ba sabe más sobri livru i modi ki nhos pode fose. Nton, dja sta li Cindy. I, ok, kel pergunta ki Sheila tene, ki Carolina tanbê ta kre fala un bokadinhu sobri kel-la. Um, e, Sheila ka é purmeru algen ki pergunta sobri kel-li, pamodi N ka skrebe stória kabuverdianu, stória afrikanu. Exato. Pamodi kel trabadju é trabadju di kabuverdianu i di afrikanu ki es konxe kes stória i es ten ki skrebe kes stória pamodi N kre konxe tanbê. Exato. Nton, nhos ten ki skrebe pa N pode lé. Exato. Kuza ki N faze, N traduzi stória ki N konxe. Yeah. I gósi N kumesa nha prujetu pikinoti ki txoma Stória di nha infánsia i N kumesa ta traduzi stória di autoris pulaku pa kriolu. Kel trabadju é inda más difísil i meste más ténpu pa kel-li, mas dja un ô dos stória N publika N publika tanbê na nha pájina kes stória pikinoti i es ka sai na formatu di livru, é un stória di un, dos minutu di lé, mas tanbê algen pergunta-m pamodi N ka traduzi stória di autoris pulaku i N kumesa faze kel trabadju pamodi N pode. Stória Mas traduzi na ki afrikanu, língua? Kes di polaku? infelizmenti N ka pode. Kes ki sta na polaku ba ta traduzi pa kual língua? Pa kriolu, pa kriolu. Ah, ok. Sim, Uau. dja N traduzi dos stória. Un stória é di gatinhu duenti. Ok. E otu stória é di rapaz prigisos. Dja N publika na pájina, nhos pode lé. I ta ten más di kes stórias pikinoti, mas nu meste algun ténpu pa kaba kes stória antis. Yeah. I na kazu si tiver, prontu, há pessoas ki se calhar sta atxa, ka ta sabe undi ki es pode kumesa na faze, na konta stória, na faze livru, aves se calhar es ten kel ideia, mas ka sabe modi ki es ta fase, i talvez o ki no oia un pessoa sima bo ki dja bu kumesa, talvez ta ben kel pergunta ki Sheila fase li, pamodi ki nau skrebe na kriolu pa otu, pa, nau, kuse ki ke fla? Traze algun stória di Áfrika, ok. Skrebe na kriolu, prontu, no ten txeu, no ten txeu stória na kriolu, ma N ka sabe si ten na livru, né? Nton, N Sim, ka sabe si exatamente. É mais tradição oral que nos passa de avó pa fidju, pa neto, e ka ta sai na formato de livro. E kel-li o problema, que é que língua ki gentis papia, mas ka ten nada na papel. Si un pessoa disidi txiga na bo, Carolina, na kes kontau stória di kes stórias li, né, di kriolu, bu ta atxa un interesanti pa bo pa bu pôl na kriolu i bu faze-l un livru tanbê? Ô dja é txeu trabadju pa bo, dja ki bu sta ta faze? Não, não, não tem nha trabadju normal. Kel-li, kel traduson é nha hobby ki N faze na nha ténpu livre. I pa traduzi kes 10 stória ki N traduzi, N mesteba 7 meses. Nton é 7 txeu mês? ténpu, sim, 7 mês. É txeu ténpu, é txeu trabadju ki N ka kre ripiti, pamodi era txeu sakrifisiu. Exato, yeah. I tanbê ami é assim, ke N gosta di faze kuzas ki N inventa, ki da-m prazer di faze. I na ora ki N sta obrigadu a faze algun kuza, N faze sen prazer i asin kualidadi kai mesmu. Nton, N faze kantu N ten ténpu. N traduzi kes kes stória ki da da-m prazer di trabadja ku es. Exato, ya. É kela pessoal, kela nton é un insentivu, né? Kenha ki tanbe pode faze na stórias di Áfrika na kriolu y até di nos kriolu na nos stórias ki nu ten tanbe. Nton é un insentivu, né? Pamodi un algen ka pode faze tudu, né? Ela dja sa ta faze se parti, kada un pode kuza, nu ka pode ba presiona presiona un algen gosi pa fase tudu el só, né? Mas prontu, sabe ki tanbe foi un sujeston tanbe di sigidoris y kel-la é interesanti. Ya, pa N lé kuzê ki Zu Santos fla. E fla, Boa noite a todos, Dona Carolina, si nha skrebe nha stória, nha ta ganha Oscar y muntu más, stória tristi, mas real. Ok, Zu! N ka sabia sobri kel-la, Zu, bu ten ki konta-nu no bu stória li anton tanbe. Ma nu ka kre txora go, mas prontu, N sabia bo é un pesoa ben alegri, mas ya, interesanti. Ok, cheia de proteção e desgra e desgraça. Ok, acho que N ka sabe si ya. Ok, Zu, dipôs ta fla-nu más ô ménus sobri kel-la. Interesanti, ya. Ah, ok. Eunice fla mi dja pensa nisso, mas mi ka sabe skrebe na kriolu. Talvês bu podia entra en kontatu ku profesora di Carolina, né? Pamodi Carolina fla ma di ma di ten 2 anu ku ata ku ata prende kriolu pa li, né? Dju ta prende fala e skrebe. Exato, Eunice. Nton, talvês Mas na Cabo Verde, na Cabo Verde, na Universidade de Cabo Verde, ainda tem tempo para começar curso de acho que é linguística portuguesa e cabo-verdiana, alguma coisa assim. Que tanto na praia como na Mindelo tem txeu estudantes que já tá estuda crioulo e eles sabe escreve, escreve direto. Então pode ou pode começar a estudar crioulo ou entra na contato com estudantes que está a estudar para ser professores de que língua. Ok. Que lá na praia ou no Portugal? Não, na Universidade de Cabo Verde, na praia e na Ah, é? Mindelo, tem na, nas dos CAU, tem estudos cabo-verdianos, sim. Ok. Nunca sabia de que ela é interessante hoje. Só te ensinando coisa que nunca sabe. Sim. E também depois não pode pôr informação sobre aquele se alguém está interessado. Ah, sim, pessoas. E Carolina, se me pode deixar na informação, é sempre bom, porque as pessoas nunca sabem se Eunice é cabo-verdiano ou se é portuguesa. E aí nunca sei se tem alguma informação sobre o que é lá, mas pronto, é sempre bom para Mas pessoas na Portugal tem professores e é possível estudar crioulo na Portugal também, mas que é curso de universidade, mas professores particulares que dão aula, sim. Ok. Ah, ok, Eunice Flame cabo-verdiana. Yeah. Ok, perfeito. Yeah, mesmo online, tem teu professores, tem professor Marciano, tem mais outras pessoas também, tem mais um outro senhor que gostou muito sempre. Senhor, professor Marciano até, bom, ele se calhar que você te ensina crioulo de base, você te ensina mais, quem aqui já sabe crioulo, mas na professor para aquele crioulo mais de com regra, né? Mas mesmo assim, se entra em contato com ele, pode também pôr em contato. Mas já tem teu alguém. Sim, você tá põe gosto ali na comentário um link para curso na Universidade de Cabo Verde. Ah, ok, pessoal, de nós hoje está assim da link que Carolina põe gosto. Nós pode, principalmente Eunice que está ali também, tá, usa e talvez depois de lá já tá começa aquele processo que Carolina fosse e botar começa a escrever nas histórias e já na crioula, acho que seria bem bonito. E já. Bom, Sheila, está ali um bocadinho que você confia dessa, para uma coisa que é ali, como passa se pergunta. Pessoal, nos basta deixar nos pergunta para Carolina também. E Carolina, já vou pensa escreve sobre romance com aquele príncipe. É, aquele romance com o príncipe cabo-verdiano ainda que acontece. É, se que o romance acontece um dia e tudo corre direto, N ta skrebe kel romansi. Ah, não, então ainda eu, acho que Sheila Fox só te falava de aquele passado, creio, já, Mas ok. aquele de Ainda passado que era principalmente romance e Se calhar aquele que interessa. Acaba já No futuro. que era tão importante. Exato. Bom, e Sheila está na confiança dessa mais pronto, não, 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 não vai mais para frente. Ok, Milena, você está falando na praia, sei que existem cursos que entregam a língua crioula em algumas formações. E é isso. Nós tá, tá vive e tá aprende. A mim que tá vive na praia, né, na Cabo Verde, então por isso que se calhar teu que usam que tá sabe, né? Mas é interessante que Carolina já deixar no sabe ali algumas coisas que nunca sabia e Milena também, então não tem forma com certeza. Yeah. Sim, se alguém crê, acha informação sem problema e independentemente de lugar, de idade, de língua materna, é possível aprender crioulo. Yeah. Ok, exato. Ok, e, tem uma coisa que eu queria perguntar ao mais. Sim, pronto, eu vou, pronto, o Flamo começou a conhecer nos língua na Portugal, depois teve aquele interesse de querer aprender. Depois, quando que foi a primeira vez que eu vou a Cabo Verde, para morrer de um, eu vou conhecer 2 ilhas na Cabo Verde também, né? No conche 3 ilhas, 3? no vai por primeira vez, em março de esse ano. No bairro Santiago, Fogo e São Vicente. Ah, primeira vez? Ok. Sim, sim, sim. Ok. E gosto de ir para baixo na novembro, então vai Santiago, maio, São Vicente e Santo Antão. Oh, uau! Sim, Ok. tudo correto. Botar foze, botar conche ou você tá lá e faz entregas de livros e talvez promoção? Não tá fazendo tudo doce. Não quer passa tempo, não quer concilha, não quer conche gentes, mas ao mesmo tempo não quer vai escola, não quer vai biblioteca, deixa os livros, sim, papia com meninos. Então, não quer juntar tudo doce. Oh, que bom. Olha, não há no 2 vezes. Uau, gostei mesmo de Cabo Verde. Sim, bastante. Já olha que sim, que bom. Interessante. E a pessoa, então, aqui nós oi, a Carolina, nos recebeu o direito para nho, como diz, nos olha, está fazendo um bom trabalho e um bom incentivo. E é isso. E homens cabo-verdianos, por favor, nos passou o direito, por favor, de Carolina, que teve, se calhar, uns, se calhar não, que teve uma experiência muito positiva, mas acho que desse tá buscando aquele princípio cabo-verdiano, então, o senhor sabe. Está aberta para a experiência nova. E a noia não te arranja casamento lição. Ai. Yeah. Então, eu cozer mais que tinha ali para uma pergunta. Tá, tá, yeah. E, yeah, quando o Cabo Verde primeiro vez, senti, foi aquela expectativa que tinha antes de ir conche, ou foi diferente, ou foi diferente positivamente, negativamente, falando mais ou menos como que foi a experiência. Foi tão melhor que eu esperava. Antes recebe-me direto. Esperava que esta muda tudo o horário de minha avó, que nunca tá consegui vai outra ilha, coisa aquele o problema com o Best Fly na altura. Mas consegui fazer 90% de minha plano. Oh, bom. E fica tão feliz com aquele. Oh, que bom. Sim. Sim, então, Que bom. para modo que ele, que a experiência positiva, também mais um beijo. Oh, e yeah, já não é que se não está tão bem, é porque foi mesmo positivo, né? Sim. Ok. E há quem é que tá fazendo correções de livros na crioulo? Não sei se tu usa mesmo aquele crioulo de Alupec, que está falando. E a bota Sim, usa? sim, sim. Tudo livro está escrevendo na Alupec. E empreende Alupec, não escreve só na Alupec. E que es 10 livros que já publica, tudo que es livro, minha professora corrige e faz revisão. Gosi li kes kes stória pikinoti ki N sa ta traduzi, dja N konxe más gentis ki papia kriolu dretu, ki skrebe kriolu dretu, nton N ta pidi txeu algen pa djuda-m ku vokabuláriu, ku revizon di kes trabadju. Nton, N ta faze maioria di trabadju, mas N ten txeu algen ki ta djuda-m. Yeah. Oh, ok. Kel é bon ki dja ten dja na kel kriolu dja ben struturadu, dja ta fasilita txeu tanbê, né? E aí, sim, acho que e a Sheila está pergunta se que tem livro na formato digital. Tem, tá tudo na minha página. Tem livro no formato digital e coisa que tem mais. Tem livro para pinta, também na formato digital, que nós pode baixar da página, imprime, e meninos podem pintar e ao mesmo tempo ler também. Para modo tem imagem para pintar, mas também tem história. Ok. Interessante. E abo, através de tudo isso que tá fazendo, já vou introduzir nos língua e também Cabo Verde a outras pessoas, estrangeiros ou pessoas de terra, ou é uma coisa que está a fazer bo só, vos viagens vou fazer bo só, ou botar partilha com outras pessoas também? É, então partilha com meus amigos e para modo que história e para modo minha experiência, está aprende um pouco mais sobre Cabo Verde. Mas minha objetivo que era fazer promoção de Cabo Verde na Europa, no estrangeiro, mas era mesmo fazer trabalho para meninos cabo-verdianos. Então, o objetivo é um pouco diferente. Ok, yeah, sempre interessante também. Yeah. Eunice Martins está pergunta nome de página. Então, põe mais um vez o link para a página na comentário. Mas que, é aquela página que estava direto para comprar livro ou é uma Não, página? É página em que onde tem toda a informação. É no Facebook? Tudo mesmo. Não, é página na Linktree. É página onde tem tudo livro na versão digital, tudo livro, livro para pinta na versão digital. Tem teu vídeo, meninos tá lê ou tá conta a minha história. Tem teu vídeo de apresentação que fazem na escola com meninos e tem também informação modo que nos pode ajudar ou doar dinheiro ou comprar livro. Tem toda a informação sobre aquele projeto naquela página. Ah, ok. Carolina já foi Cindy. Pessoal nos pode calca. Nunca sei se tá, o que no calca se tá direto ou não, mas fica também depois tá põe na tá fazer um post, então põe onde que pessoas podem. Sim, pode fazer clique na link na comentário e vai diretamente para a página. Yeah. Tem um lecos aqui, Mar Diversos Fla Carolina, poetisa, escritora, bom na escreve língua crioula oficial, Forte Carolina é de moral. Ok, Mar Diverso gosta de escrever na forma diversa, ok. Não te pedi Deus para livrar de tudo mal. Carolina, branca, pele fina, mulher guerreira, mulher trabalhadeira. Não tenho vontade, ler os livros, não tenho vontade, conche senhora para no papel crioulo. Carolina, junto nós é mais forte. Robson Sondé, Mar Diverso. Yeah. Obrigado. Obrigado. Yeah. Robson também gosta de escrever na crioula, gosta de. Então, acho que também tem um livro também que foi oferecido também sobre seu próprio poesias e acho que também tem tudo a ver com aquele tema ali. Yeah. E Milena Santos Flá, gostaria de saber o livro é crioulo de que ilha? Porque temos várias ilhas e cada uma delas com a sua escrita. Escreve na variante de Santiago, mas Meninos de Fogo que tem problema les, na história e não acho que Meninos de Maio também que tem problema. Exato. Então, Tudu nhos de, di, eh, di kes ilha pode, pode aproveitar kes, kes livru. Exatamente. E kenha ki pode pega tanbê e faze na, naquela, naqueles outros variantes, tu, também é bem-vindo. Sima nu fla, Carolina ka pode fazer tudo. Ele está dando incentivo e cada um tá, depois pode também ter ideias e ajuda de outra parte, né? Exatamente, exatamente. Yeah. Nunca Oh, pode pôr na outra variante para modo nunca, nunca conche, nunca papia, entende, entende, claro, mas nunca, nunca sabe escreve direto, então escreve naquele variante que empreende. Mas com, com as viagens, com contacto com tudo alguém, entende que mesmo que crioulo de São Vicente e de Santiago é diferente, cá tem problema na comunicação entre alguém de Santiago com alguém de São Vicente. Hoje mesmo, no papia com alguém de Santo Antão, na minha versão é na versão de ele e no papia assim, sem problema. Yeah, com certeza, yeah. E aí, muito obrigada por aquela. Yeah. Bom, acho que nós chega fim de nos live, que sabe se pessoas têm mais alguma mensagem, quer saber, Carolina, se tem alguma mensagem que eu queria deixar, alguma coisa que o Batman não pode fala também que talvez nunca toca no assunto. Sim, pode, pode a minha projeto, pode a minha página, a modo de versão digital é grátis para todo alguém, mas se nós tem condição, compra livros, oferece meus filhos, neto, sobrinho, primo, e assim nós está ajudando aquele menino cabo-verdiano que tem condição de comprar esta lei que é história na escola. Exatamente. Ok. Então, muito obrigada aí, Carolina. Obrigada a tudo que esteve ali conosco e nos pá de boa notícia, como disse a Carolina Flá. Carolina, pode mostrar-nos só um por um, outra vez, os livros, para quem Sim, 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 claro. E claro. cada livro é 5 euros. Branca de Neve. Que é Rapunzel. Princesa e Ervilha. E que essa história menos conhecida na Cabo Verde. Meninos que apresenta que história é que concha. Ela também que conche. E tem na português? É Princesa e Ervilha, na português. Na português, nunca ouvi eu gosto, nunca se é novo. Então, pode entrar na minha página e pode ler a história. Yeah, exato, já fico curiosa. Tem John com Maria. Gato de Bota. Johnny Fichão Mágico. Três Porquinho. Patinho Feio. Cinderela. E Capuchinho Vermelho. Yeah. Vou poder abrir mais ou menos para não ir letras por dentro e tanto páginas mais ou menos que pode ter. Ah, tem colorido, cada livro tem 17 páginas, tudo junto. Okay. E é assim que está tudo em na cores. Letra é bastante grande para meninos pode ler também. E também a avó pode ler. Sim. Porque se a avó de hoje em dia só está lendo, não. Yeah. Ok. Sim, é assim. E a pessoa se manda, tenta ir falar um bocadinho e resumindo, ou se está errado, depois Carolina te corrige. Carolina, você também diz que os livros lá é 10 livros, cada livro é 5 euros, mas mais vale a pessoa comprar 10 para 50 euros, e a hora que eu comprar 10 livros, você compra só 10 livros, você compra 30 livros, 10 é para bom, e 10 é uma doação que Carolina tá fazendo para crianças na Cabo Verde. Yeah? Então vale a pena, por com 50 euros, você compra 30 livros, você faz uma boa ação, e ainda você oferece 10 livros para os meninos. Yeah. Então, eu acho que vale a pena um bom presente de Natal, aniversário e, e até para ajuda para meninos sem um bocadinho de computador, de telefone, para uma Exatamente, sim. E ali. Yeah, espero que te interesse para as crianças e seria interessante. Yeah. Ok, então, pessoal. E queria faze mais un kuza na final di nos live. Tudu algen ki manda-m mensaji oji ate meia-noiti di Kabu Verdi, es pode kunpra kel 10 livru pa 40 euros em vez de 50 euros. Oh, Hoje, promoção. Especialmente pamodi kel live, N ta da-us 20% di diskontu pa Uau. Nhos kunpra. E mesmu ki N sta na setembru, Natal ben faxi, ta ben faxi. Tá quase. Nton, é bon momentu pa kumesa ta kunpra prenda di Natal. Exato, yeah. Quanto mais cedo, melhor. Então, pessoal, já não sabe, pessoal, live hoje, dia 20. Hoje é dia 26, né? 26, sim. Yeah, para Mauricinhos hoje, a partir do dia 26 já que está na promoção, tem que ser dia 26 de setembro. Exatamente. Então, hoje quem é que entra em contato com Carolina, livro tá fica mais barato, 10%, 10%? 20 e 20%. 20%. 20%. Então, nos partilha com outras pessoas, depois aproveita também aquela promoção ali, né? Sim, exatamente. Mas só hoje de meia-noite. Só hoje de meia-noite de Cabo Verde, ok, pessoal? Então, Cabo Verde ainda está 7 horas. Espera as mensagens. E Lino Ramos fala: muito parabéns pela sua dedicação e empenho e voto de sucesso. Obrigado. Ok, pessoal, obrigada em estudo, obrigada, Carolina, espero que tu continue a ter um sucesso, espero que depois de uma viagem que está tendo na Cabo Verde também com suas histórias para o Flano e que seja também mais outra emoção para o e para fazer que eles entrega. E yeah, obrigada mesmo para ajuda na cultura, para ajuda de desenvolver também nos língua, quer dizer, leva mais para crianças e principalmente, né, sempre bom ouvir nas crianças também tá lendo crioulo. E obrigada, obrigada, obrigada. E obrigada em estudo que está ali também. Obrigada pelo convite a esse live e obrigada a tudo nós que assiste, que faz pergunta e se nós quer papia comigo, entra na contato na Facebook ou tem tudo meu contato na minha página também. Yeah. Ok, então, obrigada. E Sheila já me boa mensagem, mas pronto, deixa para lá. Sheila gosta de troça. Ok, pessoal, então, até a próxima. Obrigada, tchau. Tchau, tchau, beijinhos, tchau.